أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Didira Content. N na ali saama ɲiŋ somandaa la teŋ. 26 October 2023, día 26 de octubre 2023. Wulita kayira, Ala muŋ tiiɲaa na kayira. N be muŋ je la, n be a moyi la, Ala mu Ala ye a bee ke kayiroo ti. N na bankoo ɲiŋ, Alamaa Ala ye a faa kayira la, aniŋ banku toomaalu bee. Fitinoo be daa wo dandiŋ to, Alamaa Ala ye a dimbaatu beŋ. Saasaatoolu, Alamaa Ala ye i niisoojaata kendeyaa la, Kiilaa faŋ horomoo to. Misilime saabantee fureelu, Alamaa Ala ye kafari niŋ neema ke i ye. Alamaa Ala ye i laajaŋo sooneeyaa i ye. Alamaa Ala ye i koomoo sumayaa, Kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. N na bankoolu, Alamaa Ala ye n so ɲaatonka kendoolu la, Kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. N na ali kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋolu, ali baadimmaa, Bulli Siisee le ka ali kontoŋ kotenke. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kunuŋ n na alifaa doo la vidéo je, Senegalinkoo le mu. A be tooɲaa londi kaŋ Macky Sall ma. Anduŋ a ye kuma dantaŋ ne fo. Wo, a ye n miiroo jamfandi. Anduŋ waati wo waati n ka meŋ ɲininkaa n na misilimeyaa karoo la. Keebaa ɲiŋ, ŋa a miira a la kumakaŋolu loota wo le kaŋ. Bayiriŋ a ko niŋ a tara ko Seek Ahmadu Bamba be Senegali nuŋ, Macky Sall be meŋ ke kaŋ, a te a ke la. Kaatu niŋ a ye a ke, i be a fo la a ye ne. Bari Seek Ahmadu Bamba la buŋo be Senegali le hani bii. Moolu ka jee waliŋ, jee mu jiki dulaa ti. Macky Sall faŋo ka a la samatoo duŋ, a ka taa fo jee. I buka a yitandi a la ko i be meŋ na, Ala maŋ lafi a la, Kiilaa maŋ lafi a la, sallallahu alaihi wasallam. A ka taa fo jee. Niŋ i taata Gambiya jiibee, Saalabata kaloo, a ka ɲiŋ kumakaŋolu meŋ bee fo Mankaman Kundaa. Niŋ i taata a jiibee, keebaalu ka tara siiriŋ a ɲaatiliŋo la. Doolu be jee, hani wolu maŋ ke lonnaalu ti, a si ke noo lonnaalu fanaŋ ka tara siiriŋ jee le. Bayiri jamaa be jee, i ka a moyi le, a be a fo la alimaamoolu. Alimaamoolu duŋ, i ye wolu moyi daa wo daa, moo jikita ko lonnaalu le mu. Haa. Hani niŋ a tara ko itelu faŋolu maŋ a londoo maŋ wara itelu buloo ɲaa, bari niŋ i ye a je jamaa be jiki la i la, i ye i ke palaasoo to, i ye ɲiŋ ne jikoo soto ko londoo le be i bulu. Bayiri i ye a loŋ ntelu, n nene meŋ fo le, ntelu la West Africa, ka londoo konti bo jomaa le ɲanta ka ke imaamoo ti, surtout ntelu la Gambiya wo maŋ siyaa. Niŋ i ye a je bituŋ, i ka hafitaanoo duŋ, tasabayoo be capiriŋ i bulu, Alkuraanoo be laariŋ ite la buŋo kono. Haa, i ka a fo le, afaŋ, afaŋ, ustaas, ustaas. A tara wo la londi maŋ jamfa. Meŋ ŋa a tinna ŋa wo fo, niŋ wo to Musa Boto Sedi, wo ɲanta ke la Jaameŋ Joo imaamoo ti? Musa Boto Sedi, wo ɲanta ka ke Jaameŋ Joo imaamoo ti? Niŋ londoo ka konti bo, londoo ka kisikisi. Musa Boto Sedi, hani niŋ a ye a londi soto, a daajikoo wo te a la. Wo le ye a tinna ŋa a fo wo ɲaama. Ustaas Umar Bun Jeŋ ka meŋ fo le mu, a ko niŋ i silata Ala la, i silata feŋ koteŋ na, hani saayiŋ, i maŋ sila feŋ koteŋ, i maŋ sila Ala la. Haa. Wo to, ɲiŋ alifaa meŋ be Senegal, a ye meŋ fo Macky Sall ye ko, tooɲaa bankoo la peresidaŋo loŋ, bari ate le siyaata Macky Sall ti fuuf. Wo to niŋ Macky Sall be tooɲendiroo la a kaŋ Ousmane Sonko kaŋ, tooɲaa mu meŋ ti, itelu ɲanta wo fo la Macky Sall ye ne. Haa. Tooɲaa mu meŋ ti, itelu ɲanta wo fo la Macky Sall ye ne. Koleyaa meŋ be laariŋ Senegal kaŋ, bataa meŋ be laariŋ Senegal diŋolu kaŋ, moolu mennu be Senegal ye banta la, Amerika ɲolu niŋ Itali ɲolu niŋ Faransi ɲolu to, wolu ye wo koleyaa je, i ka loo i ka a fo. wolu maŋ ke lonnaalu ti. Saayiŋ ɲiŋ lonnaalu be wo bankoo kaŋ, i ɲaa be feeteeriŋ, i buka a fo duŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Anduŋ ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. Wallahi. Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia, ɲiŋ ne be keeriŋ Senegal. M be n na kumoo kumfaa la daameŋ, wo le mu m be meŋ fo kaŋ ko, ntolu yaa. Bii, i ka a jiibee le, niŋ i taata n na marseelu kono, i ka musoolu le tara faariŋ jee tep, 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 hani ɲiŋ subaa. Niŋ i wulita, niŋ i taata marsee kono, i be musoolu le tara faariŋ jee tep, tep. Haa, a loŋ ko kara wo kara niŋ i taata, niŋ i ye kee luulu tara jee, i be musu 20 ne tara jee. Anduŋ niŋ i taata a jiibee majority of kaareewolu, niŋ i taata a jiibee majority, a bee be futuu wo le kono. I ka doolu je, i ye taa marsee to, i ye waafiroo ke jee, i ye nduka ke jee, i ye see, i ye taa, i ye a tabi fo a ye diyaa, i niŋ i kee le siya la ye a domo. I be doolu je la i la koridaa kono, i buka depansi bondi. Wo depansi bondi baliyaa ɲaa wo ɲaa, i ye taa maaɲoo ɲiniŋ, i ye a laa i la musoolu kaŋ. N maŋ a fo kee kana maaɲoo ɲiniŋ de. N maŋ wo fo de. Wo fo n te wo fo noo la. Bayiri nte faŋo ŋa maaɲoo ɲiniŋ. Bari n te a fo la ko kee maŋ ɲaŋ maaɲoo ɲiniŋ na. Kee wo kendiŋ, ite ye a loŋ, i si musu naani, i si a mara noo, i ɲanta i ye a futuu. Haa, bari Ala maŋ moo forcé fanaŋ de, i ɲanta musu jamaa, musu fula, saba, naani futuu la. A tara ko wolu ye wolu tu i faŋ ne bulu, i be i faŋ balundi kaŋ. I ka i faŋ balundi ɲaadii? I ye wo loŋ. Because musoo naasita le, musoo lanfuta le, kewo si meŋ ke noo, musoo te a ke noo la. Kewo si haaɲi meŋ na, musoo te haaɲi la. Haa. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. Hani bala jaatoo, kewo jaatoo to meŋ si kuŋ a taa te kuŋ na musoo to. Bari bii ntelu yaa, kee jamaa bi jee, i ye musoo ɲiniŋ doroŋ i ye a sindi. Hani school fees, musu jamaa be jee wolu le ka a joo i diŋo ti. A be n niŋ Ala teema. Itelu kay, niŋ i ye maani bootoo saŋ i ye a londi bituŋ, a banta. Ku i maŋ suula kuu koteŋ na jee. Haa. Woto musoolu le ka a tasi tasi i faŋolu ye. Baa, banku meŋ be baluu kaŋ teŋ, a kawandilaalu be jee. I ɲaa be feeteeriŋ a bee la. Ali ali hakkoo boyindi de. N na ustaasoolu be jaŋ ne, aniŋ n na imaamoolu, bari ali ali hakkoo boyindi. N maŋ tara ali la palaasoo taa kaŋ. A feeroo te n na, a londoo te n na, a neŋo te n na, a semboo te n na pour ka ali la palaasoo taa, imaamoolu niŋ ustaasoolu. Bari meŋ be keeriŋ, fo n si karoo le saata ɲoo ye. Haa. Bari niŋ i taata a jiibee bii, ntelu yaa musoolu be wo bara, bataa niŋ a soofariŋ bee kono ɲaa wo ɲaa. Hani musoo diŋo si saasaa, i ka keelu je i ye a fili musoolu le bulu. Wolu le be a samba la lopitaani, wolu le be booroo saŋ na a ye, wolu le niŋ a be taki la, niŋ a be boyi la, niŋ a be wuli la. I'm so surprised. A ka nte surprise le. Keelu faŋolu wuluudiŋolu i ka i fili musoolu le bulu. Hani lopitaani tawoo, jaarari kuu niŋ kuu kote, a bee musoolu kaŋ. Baa, Ala maŋ a fo moo ye de, kiilaa maŋ a fo moo ye de. Moo niŋ i diŋo saasaata, i ɲanta a tu la i la musoo le bulu de, i la musoo le ɲanta responsible la a la, wo le ɲanta feeroo ke la fo a ye jaara, a ye kendeyaa de. Ite kee faŋo duŋ? Ite kee duŋ? Wo diŋo niŋ wo siita nafaa ma, a ka musoo dammaa le taa nafaa, fo a ka musoo niŋ kee bee le nafaa? Bari ɲiŋ ne be keeriŋ ntelu yaa. Ɲiŋ ne be keeriŋ ntolu la bankoo kaŋ. Haa. Bari niŋ i taata a jii de, i si a fo musoolu ye, ali ɲanta ali kee ɲoo. Haa, musoo ɲanta a kee buuɲaa la de. Buuɲaa siifaa wo siifaa ite ye a loŋ. Musoo ɲanta a ke la i kee la le. Bari kee fanaŋ ɲanta a loo dulaa taa la le de. Haa, musoo hani a koleyaata, musoo le be taki la. Niŋ a te jee, i ye a fo musoo ye a te jaŋ, musoo le be feeroo ke la a ye a tabi, ite ye finti i ye taa i ye naa. I ye a tara musoo ye a tabi, a ye diyaa, a ye a londi, i ye naa i ye a domo. A ye a soto ɲaameŋ ite maŋ feŋ loŋ jee, i maŋ suula i ye feŋ loŋ wo to. Ɲiŋ ne mu misilimeyaa ti. Anduŋ i ko kee le ɲanta musoo daaɲiniŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ustaasoolu niŋ imaamoolu, ali ali hakkoo boyindi n ye mennu be jaŋ. Bari bii ntelu la Gambiya politikoo, hani Ala ye meŋ fo, kiilaa ye meŋ fo, niŋ i ye a fo niŋ a tilinta mansakundaa ma faŋ, i ko ite mu oppositionoo le ti. I ye i ke oppositionoo ti, i ye i ke mansakundaa jawoo ti, i ye i ke mansakundaa kelelaa ti. Alamaa Ala ye n deemaa, Alamaa Ala ye n na bankoo tanka kiilaa horomoo to. N na ali kontoŋ ali tolu la, n na ali kontoŋ. Assalamu alaikum. Peresidaŋ wo peresidaŋ meŋ be moolu kaŋ, i ye i la yaamaroo futandi i ma, Ala ye meŋ fo, kiilaa ye meŋ fo. Niŋ i ye a muta, i faŋ ye, niŋ i maŋ a muta, i faŋ ye. Haa. Because bii, hani peresidaŋ mennu ye a loŋ ko londi te i bulu, meŋ buka saalabata ɲolu siifaalu, bii i ye i faŋ ke moolu ye ko, nte ye londoo ŋa a bee le soto. I ye a loŋ bari korojuda kundankoolu la wo moo kalamuta baloo. Ate ko nuŋ niŋ londoo be i bulu, niŋ i ye peresidaŋyaa ɲiniŋ, niŋ i maŋ a soto, meŋ ŋa peresidaŋyaa soto, wo le ye londoo soto. Haa. Hani imaamoo, alimaamoo, i ka moo doo je a ka sali a kooma. Meŋ ka loo kooma, a ye sali a kooma, a maŋ ke ko alimaamoo la londoo le ye a daŋ de. Wo nte de, doo be ɲaato a be salindiroo la, alimaamoo mu a ti, ɲiŋ meŋ be looriŋ a kooma, ate le la londoo siyaata a ti. Haa. Wo le ye a tinna niŋ i taata dulaa jamaa to i ye a jiibee, moolu mennu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i la londoo lukkata, lonnaalu dammaŋ, i ka i hakkiloo tu ɲoo to baake. Baake, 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 baake. Haa, bari i ye a loŋ, niŋ moo meŋ maŋ londoo soto, wo buka ɲiŋ loŋ. Comme like meŋ buka duusaa noo ɲoolu, a la wo seedi kundankandiŋ kuntaŋo, fo Lamin Kee seedi lem, fo joŋ seedi. Wo seedi kundankandiŋ kuntaŋo moo kalamuta baloo ɲiŋ. Meŋ na baluwo ye a loŋ ko a maŋ a nafaa. Anduŋ niŋ a maŋ a hakkiloo tu, a la baluwo be dete la duniyaa. A la baluwo labaŋo be ke la detoo le ti, alikiyaama ye tambi wo la. Wallahi, moo ɲanta i hakkiloo tu la le. Hadamadiŋo ɲanta miiroo soto la le. I ɲanta miira kendoo soto la. Haa. Haa. Hadamadiŋo ɲanta miiroo soto la le, i ɲanta miira kendoo soto la. I ye a loŋ mennu ka a fo Saalabata ko niŋ n naata, niŋ n bota liifoo la, n be naa moo bayoo. Saalabata te moo bayi la. Hani kewo meŋ ye a loŋ ko i kara a je siiriŋ moolu teema waati wo waati, a be wuuri la, a be kibiri la, n be maaɲoo ɲiniŋ na, n be feŋke la. Wo te maaɲoo ɲiniŋ na de. Hani kee meŋ fanaŋ ka tara a faŋ kibirindi la, nte be taa taamoo la le, n be feŋke la, wo te taa. Mukku. Kibiri kenseŋ. N ko, moo bayi kuu joli le keta jaŋ, Saalabata ɲanta moolu bayi la meŋ na, a keta le? A maŋ ke. Docteur Samate, a baadiŋ konotoolu, a la health ministry, a baariŋ musoolu, a niŋ a dookoolu, a ye wolu le fandi jee tep. I be bankoo la naafuloo pusur pasar kaŋ. N ka ali Pa Modou moyi. Medical store meŋ marata jee le, Docteur Samate baariŋ musu lem. A baariŋ musu konotoo. Baa, n ko, ɲiŋ ka ke duniyaa banku jumaa le to, niŋ a maŋ ke Gambia ti? Dookuu bundaa kiliŋ, baa kiliŋ, faa kiliŋ, wolu le mu ɲaatonkoo ti jee. Joŋ be joŋ na tiɲaari waaɲaara? Ali a fo n ɲe baŋ. Joŋ be joŋ duŋ na maraŋo kono? Ali a fo n ɲe baŋ. Ɲiŋ ka ke duniyaa miŋ to, niŋ a maŋ ke Gambia ti? Hani nasaaraalu mennu ye a loŋ ko n ka a fo ko kaafiroolu le mu, i maŋ ke misilime ti, i nene te a je la baa kiliŋ, faa kiliŋ. I bee ye tara high position rank to dulaa kiliŋo to. Hani muŋ londi le be i bulu, a te ke la. Bari muŋ ne ka a saabu ntelu yaa? Muŋ ne mu daliiloo ti wo ka ke ntelu yaa? Docteur Samate niŋ a baariŋ musu koolaa, m maŋ a miira londitii be Gambia. Docteur Samate niŋ a baariŋ musu koolaa, m maŋ a miira moo be Gambia meŋ si wo palaasoo mara noo. Jaa, ɲiŋ ne ye a tinna Brikama Area Council, moo ye a baadiŋolu bee kooraa, ye i samba jaŋ niŋ i be dookuwo la, aniŋ a teeroolu. Because of niŋ a ye tiɲaari meŋ ke, wolu be karii siŋo loo la a ye a kaŋ ne ye tambi. Niŋ a be suuɲaari meŋ ke la, wolu be karii siŋo loo la a ye a kaŋ ne a ye tambi. Atelu ko ɲiŋ ne mu bankoo ti. N ka n faŋ kumandi ntelu mu misilimoolu le ti. N na diina alifaalu, misilime ɲaatonkoolu. Alamaa Ala ye a sooneeyaa kiilaa horomoo saabu la. N te tu la jaŋ de. Wallahi billahi n te tu la jaŋ. N loota Ala ɲaatiliŋo la waati wo waati, n si a fo Ala ye ko, ntelu la ɲiŋ diina alifaalu, i ye mansakundaa le je, i ka peresidaŋolu le je, bari i ye meŋ fo, kiilaa ye meŋ fo, a ye meŋ tu i bulu, i buka soŋ na wo londi la peresidaŋo la. Itelu la kumakaŋo bee ka a laa ntelu le kaŋ. Ustaas Umar mun Jenne ne ka meŋ fo lem. Haa. A ko niŋ a taata kawandi dulaa doolu taa ka kaaba kuuyaa. Ka musoolu dundi jahannaba doroŋ. Ka musoolu ke keelu ye joŋo ti doroŋ. I nene te a moyi la i ye kuma fo keelu ma. Anduŋ Alkuraanoo niŋ a jiita, niŋ a ye kumoo fo keelu ma, a ye naa landi musoolu kaŋ. Bari ntelu yaa, musoo niŋ i maŋ soŋ i kee, niŋ i faata i be taa jahannaba le. Musoo niŋ i maŋ ke i kee teŋ, niŋ i faata i be ke la teŋ ne. Musoolu wolu ke, ŋa wolu ke joŋo ti. Hani dookuwaa jiibee. Ala ye a haraamundi kewo ye tara siiriŋ. ¿Qué pasó? Ala te alitelu konti boo la de. Ntelu de, a naata ɲaameŋ de, a ka n baasaata la wo ɲaa le de. قل الحق ولو كان مرا. قل الحق ولو كان نفسك. Haa, n be a fo la wo ɲaa le ma. Because ŋa a je le, a maŋ ke moo le ye wo fo n ye. I ko fo Banjul Musulme elders le mu baŋ, fo Banjul ɲaadii mu, fo Banjul Musulme committee le mu baŋ, n maŋ a keeɲaa loŋ. I taata peresidaŋo yaa. A be a daa fayi kaŋ moolu kaŋ, Madi Joe baata ɲolu. Sali luŋo. Baa, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Jee, alifaa kiliŋ ɲanta wuli la a ye a fo a ye ko no. Mister President, ɲiŋ maŋ ntelu sii jaŋ. N maŋ naa jaŋ puru i ye naa moo kajafi. N maŋ naa jaŋ puru i ye kuma jawoo fayi moo kaŋ. N naata jaŋ ne ŋa ɲoo hakkoo daani, ŋa ɲoo hakkee boyindi, ŋa duwaa bankoo ye kayiroo la, ŋa duwaa ɲoo ye kayiroo la. Bari n be jaŋ daameŋ, ite be, n be n siidulaa meŋ to, n maŋ naa ɲiŋ kaŋ jaŋ puru n be kuma le fo la meŋ be a tinna ntelu niŋ junuboo ye bajaa, ite ye junuboo soto. Wallahi, niŋ a ye a tara wo keta nuŋ, a be kuu doolu la bii a te kontine la. Bari a ye a fo jee le fo a ye a baŋ. A pareeta. Hani a koolaa n maŋ a miira moo ye a kaccandi, ka a kullondi, ka a fo a ye ko i ye meŋ ke a maŋ ɲaŋ na ka ke. Hani, kaatu ŋa a loŋ hani misilimeyaa, a ko le n na ɲoo buuɲaa tooɲaa. Hani saloo, niŋ moo be saloo la, i ye a je saloo ke kaŋ ɲaama meŋ maŋ beteyaa, hani jaameŋo kono, i maŋ ɲaŋ loo la kafoo kono, i ye a fo a ye ite buka sali kuu, i la saloo maŋ ɲaŋ na ka ke teŋ, hani, i be a dooyaa kaŋ ne. I ɲanta a kilii la le, i ye a kullondi. Ŋa i je sali kaŋ ɲaameŋ, i la saloo i ye a koroosi le baŋ? Ŋa mistakeoo je jee le de. Haa, haa. I ye naa explain a ye. Ŋa i je sali kaŋ teŋ ɲaameŋ, i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a si i la saloo lanjuru noo le. I ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a si i la saloo lanjuru noo le. Comme par exemple, niŋ i be jaameŋo kono, i ye moo je sali kaŋ, ate ka a buloolu bee le landi bankoo to, ka bo a nonkonkuŋo to, fo ye taa a bulu tinsoolu to, a ka a bee le laa bankoo to, a ye tembe ner, a ye tembe mek. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke saloo kono, haa, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari i maŋ ɲaŋ loo la a ye jaameŋo kono, jaameŋo be faariŋ, i ye a fo a ye, ite be ɲiŋ sali ɲaameŋ na a maŋ ɲaŋ na ka ke. Hani i ye a dooyaa le. Misilimeyaa duŋ maŋ lafi ŋa ɲoo dooyaa. Misilimeyaa maŋ lafi ŋa ɲoo malundi. Bari niŋ i naafuloo i ye a kaccandi a la, siniŋ a be a hakkiloo tu la a to le. Niŋ a tara ko peresidaŋo le mu, i ye a je ko niŋ ko n be a fo la a ye kafoo kono a be koleyaa la. Bari biriŋ mitiŋo janɲanta, i ɲanta a fo la a ye, Mister President, n suulata i ma, walla i ye a fo moo ye, a fo peresidaŋo n be suulariŋ a ma. Haa. Bari de, n naata i yaa bii de, bari i ye kuu ke. A ye nte faŋo malu le, a ye n niwo suula. Haa, bari ntelu naata le puru misilimeyaa diinoo. Ŋa duwaa ɲoo ye, ŋa junube kafaroo ɲini, ŋa duwaa bankoo ye. Bari n maŋ naa ɲiŋ kaŋ, i ye kumakaŋolu mennu fo, fo i be wolu le fo la, niŋ ŋa wo loŋ n ti naa. Wallahi, next time a te a ɲoŋo ke la. Bari a maŋ ke. A maŋ ke. I ko seefoolu taata a yaa, alikaaloolu taata a yaa. A loota wo luŋo le ka moolu kajafi ka kumoo fayi moolu kaŋ. Baa, misilimeyaa diinoo, ɲiŋ ne mu misilimeyaa diinoo ti. Ɲoo konotodiyaa diinoo le meŋ mu ɲiŋ diinoo ti. Ali ɲanta ɲoo konotodiyaa la le. Haa, ɲiŋ mu ɲoo konotodiyaa diinoo le ti. Bari ntelu la ɲiŋ diinoo saayiŋ moolu ka sembe a la ka a ke ɲoo kajafiraŋo ti, ka a ke ɲoo tiɲaaraŋo ti. Kabakoo. Haa, bari ɲiŋ alifaa meŋ be Senegal, Alamaa Ala ye n naa siimaayaa. He, alifaa. Alamaa Ala ye n niŋ i siimaayaa, Alamaa Ala ye n niŋ i jaatoo kendeyaa. Tooɲaa meŋ i loota i be a fo kaŋ. He, alifaa, Alamaa Ala ye n niŋ i sutura. Alamaa Ala ye n niŋ i tanka. Alamaa Ala ye n niŋ i hijaabu. Wallahi billahi. Macky Sall ye a moyi baŋ, a maŋ naa moyi baŋ, ite niŋ Ala teemoo, wo seneyaata le set. Haa. I loo dulaa mumeŋ ti, i ye a koyindi le Mansa Tallaa maafaŋo la, i ye a koyindi le duniyaa ɲaatiliŋo la. Haa. Anduŋ Ala ye i bula meŋ na, kiilaa ye i bula meŋ na, i ye wo fanaŋ seneyandi. Haa. Ala ye meŋ fo kiilaa ye, kiilaariyaa moolu ye, a ko i ye futandiroo le be ali kaŋ. Haa. Mutaroo, wo be moolu le kaŋ de, bari ka a futandi, wo le be alitelu kaŋ de. Haa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa, bari ntelu la lonnaalu de, haa. A diyaamoo na, a diyaamoo siyaata. Haa, tooɲaa, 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 tooɲaa be daameŋ. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa maa be daameŋ. Haa. Ntelu la lonnaalu, a diyaamoo siyaata. Haa. Ala ko kiilaa ye ne de, ka kumoo futandi moolu ma, wo le be ite kaŋ. Haa, a mutoo niŋ a baaroo, wo te ite kaŋ. A ye wo le fo kiilaa ye. Haa. Haa. Ka kumoo futandi moolu ma, wo le be i kaŋ. Haa, bari ka a muta, aniŋ ka a baara, haa, wo tuta moolu le bulu mennu ɲanta ka wo ke. Haa, because bii, haa, ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia, ɲiŋ ne be keeriŋ Senegal. Lonnaalu be siiriŋ ɲaa ka ɲaatonkoolu je. Surtout Gambia la ɲaatonkoo. A ye loo kafoo ɲaa tiliŋo la. Meŋ diyaata a daa ye, a ye a fo kafoo, a ye a fo banku diŋolu ye. A ye kumakaŋo fayi banku diŋolu kaŋ. A be i kajafi la, fo a ka bula i la. Lonnaalu be siiriŋ ɲaa baa la. Dindiŋ 80 aniŋ feŋ, meŋ faata wo bankoo kaŋ. Feŋ maŋ i faa fo booro, boori kuruŋo, boori jawoo. Lonnaalu be siiriŋ, i ɲaa be feeteeriŋ, i tuloo be a la. Mansakundaa la responsibility le mu, i maŋ feŋ taa jee. Haa. Haa. Sainabou Martin Sonko la problemoo keta jaŋ ne. Kisikisiroolu keta ko tiɲaaroo a ye wo le ke. Mansakundaa ye semboo laa jee, i ye a forcer to samba jee. Anduŋ lonnaalu ye ɲiŋ loŋ ko n na diinoo faŋo ye korosono, a maŋ lafi a la, a maŋ lafi n na karee niŋ tappaleeyaa la, n na lonnaalu ye wo loŋ, i be deeriŋ tok, i maŋ feŋ bo mansakundaa ye. Wallahi. Hani bii, bii, m be Paamodu la programoo doo lamoyi kaŋ. Ŋa a miira, i ye booroolu le taa n na bankoo kaŋ, i be i fintindi kaŋ ka i samba niŋ baa la siloo la, ka i samba Senegal. N na lonnaalu ye ɲiŋ loŋ, i te a moyi la, i diyaamuta a la. I be deeriŋ tuk. I be deeriŋ tuk, i buka soŋ na feŋ fo la. Ntelu la lonnaalu, ali ye a loŋ i ka i ɲaa tiliŋ jomaalu le la, feŋ te mennu bulu. Haa. I ka i ɲaa tiliŋ wolu le la. Ala ye ɲiŋ ne fo, kiilaa ye ɲiŋ ne fo. N ko, Gambia niŋ Senegal lonnaalu, nte Bulli Siise, n na ɲininkaaroo be looriŋ daameŋ. Ala duŋ, Ala aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, itelu la yaamaroo niŋ i la tontondiroo bee ka tara looriŋ fuwaaroo niŋ sembentaŋolu le kaŋ baŋ, fo nduŋ a ka tara laariŋ moo bee le kaŋ baŋ? Nte la ɲininkaaroo mu ɲiŋ ne ti saayiŋ. Kaatu n jaakalita. A be n niŋ ali teema, n jaakalita. Haa. N jaakalita. Haa. Nte de nene maŋ a moyi dulaa kiliŋ to i ko kiilaa la jamaanoo sallallahu alaihi wasallam ko semboo le be a la, sembentaŋolu, a ka a la semboo taamandi wolu le kaŋ, a ka a la semboo laa wolu le kaŋ. N maŋ a moyi Abubakar waatoo, n maŋ a moyi Seydina Ali waatoo, n maŋ a moyi Seydina Umar waatoo, n maŋ a moyi Usman waatoo. Haa. Bari saayiŋ meŋ be keeriŋ ntelu la mansakundaalu kono, ntelu la peresidaŋolu ka meŋ ke, fo a ye a tara duŋ kiilaa ye i yaamari wo le la baŋ, fo Ala ye wo le fo n ye baŋ? N na lonnaalu, nte ka ali ɲininkaa, ali ye wo le fo moolu ye. Haa. Niŋ ali ko alitolu le mu annabiyomoolu joosayoo ti. Ɲiŋ Alfaa, Alamaa Ala ye n naa siimaayaa. Kiilaa horomoo saabu la. Haa. Alamaa Ala ye n naa siimaayaa. Meŋ ŋa nte jaakali, kunuŋ to peresidaŋolu meŋ tambita n na Afrika, i buka haaɲi kuu meŋ ke la, i buka haaɲi loo la i ye meŋ fo in public. In public, bii le, bii kaloo i ka wo fo. Haa, because meŋ keta, kuma wo kuma diyaata i ye niŋ i ye a fo, lonnaa kiliŋ te jee meŋ ka loo a ye a agency ɲaatonkoo la diyaamu ɲaa maŋ ɲaŋ na ka ke teŋ. A buka ke. Niŋ wo nte, biriŋ Salabata loota Mankaman Kunda, a ye ɲiŋ kumakaŋ siifaalu fo, a ye a diyaamuta i la. Lonnaalu ɲanta ɲoo kafu la ɲoo ma, i ye taa a nooma fo a be daameŋ. Bari i ye a loŋ, lonnaa doolu be jee, nte buka wolu fo. Keebuu Caamu ɲolu niŋ i ɲoŋolu. Nte buka wolu la kuma fo. Fereŋ, wolu mu kodi lonnaalu le ti. Wolu maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye londoo meŋ ɲini, i ye a ɲini Ala kamma aniŋ a la kiilaa. Wolu ye a ɲini duniyaa kamma le pour londoo. I ye a loŋ Alkuraanoo fanaŋ, duniyaa be jee, alikiyaama be jee. Ala niŋ kiilaa kaŋ, meŋ ŋa londoo ɲini wo kaŋ fo i ye a soto. M be wolu moo siifaalu le ma. Keebuu Caamu ɲolu ye Alkuraanoo londoo ɲini ɲiŋ ne kaŋ, n na baluuɲaa ye soonooyaa. Haa, m maŋ wolu siifaalu fo. M maŋ wolu fo de. Haa, n na lonnaalu ɲanta ɲoo kafu la ɲoo ma le. I ye taa a nooma, i ye a fo a ye ko, i ka kumakaŋo doolu fo, ɲaatoŋ ka kuma teŋ. Wallahi billahi. N ko, kumakaŋo doolu be jee, hani ite ɲaatoŋ ka taa, ite maŋ ɲaŋ na a saata la, surtout niŋ i be ɲaato. Haa, surtout niŋ i be ɲaato. Bari imaamoo ye i diyaamu taa la fereŋ. Imaamoo ye kuma fo a la. Wo le ka nte jaakali. Haa, wo le ka nte jaakali. Niŋ i ko sunkari saloo le siita, banna saloo le siita. Misilima alifaalu ka ɲoo kafu ɲoo ma, ko n be taa peresidaŋo le kontoŋ kaŋ State House. Niŋ i taata a kontoŋ, a ka a la kumakaŋolu taa, a be i fayi la moolu kaŋ, wo sali luŋo meŋ ŋa a loŋ ko a ɲanta ka ke junube kafaroo luŋo le ti. Ka ɲoo daani hakkoo la le mu, wo luŋo mu wo luŋo le ti. A ka kumakaŋolu sika, a be i fayi kaŋ moolu kaŋ. Atelu alifaalu mennu be siiriŋ wo dulaa, ali ko ali mu diina ɲaatonkoolu le ti. Saayiŋ n lafita ali ɲininkaa la. Ala ye meŋ fo, kiilaa ye meŋ fo, wo be sooki kaŋ wo dulaa to. Ali ɲaa be a la, ali tuloo be a la, ali buka kuma fo. A munta Ala te alitelu konti boo la?